Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Adi Purwo Sirbo. Kita mau upload video lagi. Ini ada modul AS920 basic wireless ya. Terus request injek Landun 100DA yang HF nya itu auto ya, tiga nada. Untuk tes suaranya saya pakai speaker Landun YH100. Terus ini ada penambahan volume untuk kontrol main volume ya di injeknya. Untuk suara aslinya kebetulan tidak ada karena remote tidak disertakan oleh customer. Kita mau cek sound suara modulnya ya. Ini untuk volume bisa kita atur. Juga kita tes dengan voltmeter ya. Untuk pengetesan sendiri output modul itu dengan skala VAC atau voltase bolak-balik ambil di 200 volt ya. Untuk hasilnya coba kita lihat bersama. Ini volume saya naikkan ya. Untuk tes full saklar, indikator biru, tombol biru. Untuk horn dan seterusnya ada di sini, kurang kelihatan ya kayaknya. Output sampai 32 volt AC. Ini untuk HF yang 3 tune ya. Di sini auto. Oke, untuk hasilnya sekeras itu, lumayan pengang di telinga ya. 33, sekian volt. Hasil yang cukup tinggi untuk disertakan dengan beban, karena untuk tanpa beban bisa tembus sampai 37 volt sampai 38 volt AC. Untuk tes modul ini kiranya cukup ya. Hasilnya seperti itu. Kita tes dengan voltase. Untuk dB nya belum kita tes, nanti paling untuk next project ada pengetesan menggunakan decibel meter. Untuk konten ini cukup sekian. Apabila ada pertanyaan atau ada request untuk pengerjaan custom, silahkan hubungi, disertakan nomor WA nanti di deskripsi ya teman semua. Sama kalau misalkan slow respon, mohon maaf karena kondisi masih kerja ya, ada pekerjaan wajib. Jadi untuk waktu pengerjaan juga kita ambil di waktu senggang, libur atau pas hari biasa tapi tidak ada aktivitas, artinya kita lagi santai ya. Untuk custom request injek atau custom yang lain untuk upgrade dan lain-lain, reservasi dulu ya untuk pengerjaan waktu, takutnya nggak ngeburu dan juga takutnya buru-buru nanti kepuasan pelanggan kita menurun gitu. Kita pastikan kalau untuk pengerjaan, karena namanya custom itu tidak semuanya bisa dikerjakan dengan cepat. Untuk contohnya modul ini ya, itu agak lama karena butuh waktu ngetres dan ada kendala dari kitnya, kita harus modifikasi juga jalurnya. Oke, sekian konten ini. Terima kasih yang sudah mengikuti dan sudah setia. Apabila banyak kekurangan dan tutur kata yang tidak berkenan,
Kami mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.